Hiyar baade añárar fura Arkanor híro muhtaram jonab komandar, sobse ala komandar, añárar Ustad Khaled sáheb, Allah taalaye tañr mehénnotoré kobul gorouk. Añárar muhtarame añárar mojlisor maze hotá rakíbo, añára fúniyaré beggúne itminani hásil goijjum. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bentahá cúkuriya. Hon hotár boro óile, Arkan Rohingya Salvation Army re, Arkanor zominor bútore, aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara, aijja añára. Yar baade añí Arkanor zominor bútottún nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottún nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tarár cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotul Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zominor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cahadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore, añárattú hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarár hañsé Allah taalaye hañsé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zominor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre, ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hostor moijjé asé, e tarár baf maa ókkolore, ar tarár bou boindore sófor ata formouk, ar tarálla fura koume añára dua goríyum, tarár hañsé muckil edde tokolif ókkol asan ói zagói. Allah taalaye, incá Allah, honó halotor moijjé muckil hodin hámica no rakíbo, Allah taalaye hañsé asan gorí dibo, incá Allah. Yar baade añí añár noujuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr noujuwan ókkol ar Arkan Rohingya Salvation Armyr special force ókkol aijja onorar muúntu, fura duniyar muúntu házir óiye de, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr operation special force, alhamdulillah, aijja Arkanor zominor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla bagi terrorist ókkolore mariyóre lorai ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lorai kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar din niki noujuwan báiyain ókkol asé, inore asé, ek zagar moijjé dola óiyore, Allah taalaye asé, kúcir mojlis banabar de yiánor bentahá cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr noujuwan bahádur báiyain, Hí hotá yián mone rakíba. Aijja añára Arkanor zominor moijjé añárar Rohingya koumoré zulum goijjé re, Rohingya koumoré gór bari sára gorí felaiyé de, añárar zibá Mog bagi e terror group asé ibáye. Aijja hínor nizor right ede nizor azadi hásil goríbolla buliyóre Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre añárar azadi hásil goríbolla buliyóre Allah taala ede asé añárar nojuwan ókkolore diyére yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar sar nojuwan bahádur báiyain, añára honó halotor moijjé himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taala ede asé Kuranor moijjé hoó diyé, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye zaga zaga hár wokte wokte modot goríyore, modot diye alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyi alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taala ede asé añára laidunor lorai goríyore, Allar nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taala ye keén nusrot gorédde. Añára dilor bútore honó halotor moijjé dor hoó de yián, himmot hoó de yián, honódin háraiyum incállah. Alhamdulillah, Allah taala cúkuriya. Mog bagi e terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañçi aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoó diyé, endilla Mog bagi e terrorist group or tarare hoó diyé, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci. Alhamdulillah. Añárar loi lorai goittó aiccé, alhamdulillah, tará de asé duniyattú ahéri rastar moijjé giyói, ar tará saman ókkol añárare Allah taala de asé fabaiye. Alhamdulillah, yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zominor moijjé Mog bagi e terrorist group, onora yián fúni loiyó. Añárar lorai aijjó cúru. Aijjó cúru. Incállah, Arkanor zominor bútottún añára honó halotor moijjé añára no neliyum, añára cáhadotoré loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taala ye dedde, añára de asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullar etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó halotor moijjé duniya ikule de ikule zai faribó de, añárar amiror etaatore undu cedde bicor no gorim, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor moijjé zaga zaga añárattú fóuj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlis hísabe kaim goijjí, añárattú fúañre lorai asé, alhamdulillah. Fura Arkan zominor moijjé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkol. Honó halotor moijjé añára no neliyum, incállah. Ar añárar zedún fóuj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zominottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moijjé añárar asé lami zagói, añárattú ar honó wokto nái. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum. Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai, incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation or nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, Allah taala ye zendilla gorí niki larái gorá báiye añáráre zaga zaga Allah taalaye kamiyabi diyé, alhamdulillah. Endilla muúmikká yó añára mari mari yóre Arkanor zominor moiddé kúci ókkol mana faiyum, incáallah. Allah taalaye dase añárar hár uggwá nojuwan ókkolore himmot de, bahadurire, fore rakíyore, Rohingya koumore zulum goijjé inore no foraiyore, Arkanor zominor bútore Rohingya koumor azadi hásil goríballa buliyore fottí uggwá nojuwan báindore toufik douk ar kobul gorí louk. Te añár hotá eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.